alpabetong Filipino. Kaya rimeng ilben in video, asahan dahang, abalu at akilala ring lagyu at tunog daring alpabeto. Tara, sabayan niyo ko, ikanta tayo ining alpabetong Kapampangan. Atintang alpabeto, king ama nung siswan, pakibalwan tala. Asu, bola, cactus, dagis, ebon, fountain, gatas, hapon, ipas, jacket, kambing, lapis, mangga, nasi, ninyo, nguso, okra, puso, question, radio, susi, tali, ubas, van, turlili, xylophone, yoyo, zebra, tintang alpabeto, sagling panigaralan, at emo kakalingwan, dapat lang tandanan.